Mula tema nunga di oleh hamu salut na pangidon nami amang parmusik nami. Ope asa manortor kami ala marmula do nadingkan marmula do akan nauli salut na bedamang ma godang mula-mulai. Mula tema nunga di kamu godang mula-mula ope mondok mula te tu amata di bata disalut na kapasu-pasu nang hujalo hami salani i nang marsoba hami tu amata di bata bedamang ma godang sobai. Tema amang parmusik nami asa lihat gabe lihat panggebean lihat parhorasan di hami saluhut na paparan di opunami raja supatama boru bere nang ibe bere asa tu mangaliat tami amang benda mang ma godang liati.
do. Jadi sama ni mak dia mau amang parmusing kami. Neng Roma kami. Gabi apa gabi? Dinalah manoba-noba hula-hula nami. Asa tu kesudi kami. Pargelengo ni hula-hula nami. Dapat pasu-pasu. Atau baik kamu mamusi naho partusi. Asa roh ay marsopa-sopa.
raja nami hula-hula nami na burju. Amang permusik nami. Neng rumah kami kalau mana nabi boru bere nami beda mah godang nah bartu sih.